Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei, I Awang Riame, namai hebaikeu hezie 13, rimai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland, Phek District gu Special POCSO Court heturambe ki ne mpeumi mina hangkat pe tingkum 20 kau ze, tettibe tingkum kum 2022 kum ge mpuimi henapoine je kakeduibe lam gene tingkum 20 kebang ge bang ra hangge kamkeu gai ne lei ze kacheu lei. Heturambe ki gu Special Judge Neiko Akami ne sa ze mpeumi mina hangkat pe tingkum 20, tettibe tingkum kum 2022 ge mpuimi henapoine pe tingkum 11 kau peireige petak siabe tew gaibe lam ge pe mâ kedibe ngaupat de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene kebang ge pechu tingkum 20 bang ra hangge kamkeu gai de lei ze sa lei. Zai chi mpuimi henapoine pe tingkum 12 kau peireige ze mpeumi pe tingkum 20 kau ne petak siabe tew gaibe lam ge tettibe tingkum kum 2022 nduikeu zi 13 mai ge Phek District ge mpuimi henapoine pe tingkum 12 kau pe kangmeramme je ngau lu ze hênamkang heching ria ra hangge tatbe ne chi mpeumi pe tingkum 20 kau ne chi mpuimi henapoine pe tingkum 12 kau peireige tak siabe tew gai lu ze Phek District Chozuba Women Police Station ge perunne surrender tew gai lei ze kacheu de lei. Zaine North East Superfast Train Assam Kamakhya District tatbe Raghunathpur Railway Station, Bihar, Buxar District ge tettibe sum mai ge pampui luipaî ni ze accident tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige North East Superfast Train gari tiebe pampui luipaî ni ze accident tewbe gene daba coach 12 kaukeu de lei ze kacheu de lei. Zai chigene chipau gari tiebe lungki ge passenger mina hangserukme chai di zaine mina hairiame kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai ai North East Superfast gari tiebe train ze Anand Vihar Terminal gene Assam Kamakhya tat kau lei ze kacheu de lei. Kakleube pat ze pampui luipaî ni ze accident tewbe ze tettibe sum mai tingmuî ncha 9 ze minute 35 aigumbe hî ge lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene National Investigation Agency, NIA me ne nîmnibe peu tribal Kuki hezatme Seiminlun Gangte kacheube peu ze Delhi gu heturambe ki ne tettibe sum mai ge kebangki ge bang du ra hangge kamkeu gai beibe ziegene National Investigation Agency, NIA me ne Seiminlun Gangte ze hezie 30 ne hangge judicial custody kebangki ge lang gai dai ne lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene ndanai tingkak ge Kuki mpeu ze nring hemi ne rube gu video social media kecham cham zaine WhatsApp ge viral tew ze kai beibe ziegene Manipur gu government ne tettibe sum mai ge rang nchichak zaine kamkeu nchichak kai de lei. Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gu photo, video ngausiabe ramme ze social media platform kecham cham ge kai ta ra hangge nam ze kamto ni de lei ze kacheu lei. Zai aige Manipur gu government ne kamkeu nchichak kai kakdai de lei. Hezat kena kakge state ge kakleube kakebuakbe patbe gu photo zaine video social media platform kecham cham ge mi mi gene kai dai lei dizai na nam ze kamto nibe chang, ban tew to nibe chang ge nîm gu lei ze kacheu de lei. Kaibe peu peireige ze kesabe action lu gu lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu government ne state ge hedui sakbe water bottles 500 ml gene pang ngkang leine ze teleupat ta ra hang, hela gene pungwang ta ra kai ndui lu ze zua ta ra hang, zaine ziemmena wangkanduibe bam ramme ge ze teitatew ta luisui ra hangge ze nam ze kamto ra hangge sam peichang gai kakdai de lei. Zaine Israel dei ge Palestine Hamasme ne hereitew ze nggi gutbe nemai hebaikeu zie 13 ri mai ge hezie sena ne chang de lei. Zai Israel dei ge Palestine Hamasme ne hereitew ze nggi gutbe gene Israelme mina 1200 suakieme ne chai, 3400 suakieme ne hezam ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Palestine dei ge besuitewme ne sa ze chuna Hamas sipaime chai dime gu kechaipum 1500 riagum ze du ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai Israel dei ge Hamas sipaime ne hereitew ze nggi gut beibe ziegene Israelme ne herei kak lak dai ze penui gu herei nei limbung tei lu ze Palestine dei Gaza kacheube bam ge air strike tew ze bomb kedi kedibe tuâ ku ze puakpat ze heki building kedi kedibe tew nsia zaine hu hube tew kansiabe gene chuna ziemmena chai chang dibe Palestineme mina chang kat peirei chang de lei zaine mina chang mengeu peirei hezam ze la lei ze kacheu de lei. Zai Israel sipaime ne penui gu herei nei limbung tei lu ze Palestine kedei Gaza kacheube bam ge air strike tew ze bomb kedi kedibe tuâkeu beibe ziegene ziemmename ramme Gaza ge bam hing ze lakna ze chang rengeu riâ gume pak du pang bia de lei ze du kacheu de lei. Zaine Hamas sipaime ne Israel dei ge hereitew ze nggei gutbe gene kedeirei countries kecham chamme chai dime benai ngga dime takai dibe bam chi ta dime Thailandme mina hangkereu ze teset chai di, ngga di ze takai dibe bam chi ta dime mina hangkereu ze kat, USme mina hangkereu ze medai chai di, takai dibe bam chi ta di ze ngga dime ziemmena ge kie ze lamui lei. Nepalme mina hangkereu chai di, zaine Nepalme du takai dibe bam chi ta di ze ngga dime ziemmena ge kie ze lamui lei ze kacheu de lei. Franceme chai dibe mina hang deset, takai dibe bam chi ta di ze ngga dime mina hang ngkai, Argentiname chai dibe mina hang sena, takai dibe bam chi ta di ze ngga dime mina hangkereu ze mengeu, Russiame chai dibe mina hang medai, ga dibe mina hang seruk, Ukraineme chai dibe mina hangna, takai dibe bam chi ta di ze ngga dime ziemmena ge kie ze lamui lei. Zai UKme chai dime mina hangna, takai dibe bam chi ta di ze ngga dime ziemmena ge kie ze chi ze du lamui lei. Zaine Canada kedeime mina chai dime hangkat, ga dime mina hangchum, Cambodiame chai dibe mina hangkat, zaine Germanyme ze du Hamasme ne bang nam dime ziemmena ge kie ze lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Philippinesme takai dibe bam chi ta di ze ngga dime mina hang mengeu, Chileme ngga dime mina hangkat zaine chai dime mina hangchum, Perume chai dime mina hangna zaine ngga dime mina hangchum, Austriame ngga dime mina hangchum, Brazilme ngga dime mina hangna, Italyme hangna, Paraguayme hangna, Perume hangna, Sri Lankame hangna, Tanzaniame hangna, Mexico hangna, Colombiame ngga dime mina hangna, zaine Irelandme ngga dime mina hangkat, zaine gekie ze ngga dibe kuâ ze du seupat ra hangge numai rei de lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne sa ze chuna Israel kedei ge Hamas sipaime ne herei tew ze nggiegutbe za pepi bang rei de lei ze kacheu de lei. Herei ze aisona DVB ze pa ze Middle East ge ndaiki ge hênamkiangna terroristme la mei kacheume ze tew nchi chak zai tew ngga kam du lei ze kacheu de lei. Zaine Ali Barakeh, Hamas sipaime ruage besuitewbepeu, senior Hamas official ne tettibe dam mai ge NPR ge interview lube luage sa ze, Israel kedei ge tettibe hebaikeu zi sena mai ge Palestine Hamas sipaime ne hereitew ze nggiegutbe za Jerusalem ge, West Bank ge Palestinianme bam ramme ze Israelme ramme ne penui tew nei neibe tak tew ze tâ kesiabe tew gai ze nggi ze bambeibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Gaza Strip ge mpuiki kedibe tatkanruibe tew nam ndibe ziegene lei ze du kacheu de lei. Zaine Palestinianme nai Israelme kage ai kakleube kakbuakbe pat ze bam ze pendi langbe ze West Bank ge kau de lei. West Bank ge kakleube patchu dibe za tettibe tingkum sena kum ge patchu di kau de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 ge du Palestinianme ziemmena gekie ze chai kau de lei West Bengal ge. Zaine Israelme du chai, zaine hela countries foreign gene wangme du chai lei ze kacheu de lei. Zai chuna Israel kedei ge Hamas sipaime ramme ne hereitew ze nggiegutbe lam gene Israel kedeime ramme ne Gaza kacheube bam ge ketew kesak hedui kebabe kantaube electricity current reheu aigum ramme pungtat ta ra hangge peita lui serung ge nam ze kamto dibe ziegene chuna Palestine kedei Gaza ge bamme ziemmena gekie ze lunghereu ze la lei ze kacheu de lei. Aigene nemai hebaikeu hezie 13 rimai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.